بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехер гьаб ккола щуабилеб бутӀа, туалеталде жанире лъугьунаго гьаризе кколел адабазул бицунаго. Нехеца гьаб тун букӀана ал-Имаму Гъазалиясул Бидаятул Гьидаяталда тӀад гьабураб ШархӀ Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехьалдасан нехеца цӀалулаго, гъов туалеталде арав чи жив къокълъун чӀолев вугонани, жинца туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабулаго гамачӀ хӀалтӀизабиялда гьелъие ругел шартӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. МухӀаммад Нурияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: واعلم أن المصنف ذكر لإجزاء الاقتصار على الحجر ستة شروط، شرطين في ذات الحجر. Дуда лъайила, хӀакълъунго мусаннифас, ай жинца Бидаятул Гьидаят данде гьабурав ал-Имаму Гъазалияс рехсанила, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, ва туалеталде унев чи жив къокълъун чӀолев вугонани гамачӀ хӀалтӀизабиялда, гьеб гамачӀалъ гӀей гьабизе ккананани, гьелда къокълъун чӀеялдалъун анкьго шартӀ рехсанила ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. КӀиго гьеб анкьабго шартӀалдасан жибго гамачӀалъулъ бугила. Гьеб кӀиябго шартӀ щибин абунани, гьебги баян гьабулеб буго МухӀаммад Нурияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: وهما كونه طاهرا قالعا لعين النجاسة. Гьеб кӀиябго шартӀ бугела жибго гамачӀалъулъ тӀубан букӀине кколеб. Ва гамачӀ жиб букӀине кколела тӀоцебесеб шартӀ бацӀцӀадаб, нажасаб, чурукаб гамачӀалъ туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабунани, гьеб гамачӀ хӀалтӀизабиялда гъов къокълъунги чӀолев вугонани, гьелъ гьесие гӀей гьабуларил гӀоларил. ТӀоцебесеб шартӀ буго гъоб гамачӀ жиб бацӀцӀадаб букӀине ккола. КӀиабилеб шартӀ бугела гъоб гамачӀ жиб букӀине кколела жинца гъоб инсанасдаса къватӀибе бачӀараб нажасаб жоялъул черх жинца бахъулеб, тӀаса инабулеб. ЦӀвакараб гореб, цинги биххунунеб ракь гореб нехеца рицарал, гъодинаб жоялъ гӀей гьабуларил, гъоб нажасаб жо жинца бахъулеб букӀине кколела гъоб гамачӀ. وثلاثة شروط لإجزاء استعمال الحجر، وهي ثلاث مسحات وتعميم المحل بكل مسحة وإنقاء المحل. Ал-Имамул Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, лъабго шартӀги рехсанила, гъоб гамачӀ хӀалтӀизабулаго, гъоб гамачӀ хӀалтӀизабиялъулъ гӀей гьабизе кканани жиб бугеб лъабго шартӀ. Гьел ругела тӀоцебесеб, лъабго нухалъ бацӀцӀине ккола, масхӀ гьабизе ккола гъоб гамачӀалдалъун. КӀиабилеб шартӀ, щибаб нухалъ, лъабабго нухалъ бацӀцӀунаго, жиб-жиб бацӀцӀунаго, гъоб нажасаб жо къватӀибе бачӀараб бакӀал гӀам гьабун кинабго бакӀал гъолъ бацӀцӀине ккола. Лъабабилеб шартӀ бугила, гъоб бакӀал жинца бацӀцӀадаби, ай нажасаб жо къватӀибе бачӀараб инсанасул доб хӀажат къватӀибе бачӀараб мехалъ гъоб бакӀал гъолъ гамачӀалъ бацӀцӀадабиги бугила. وشرطا واحدا للمحل الذي يستنجي فيه، وهو عدم انتقال الخارج. Ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, цоги шартӀ рехсанила, гъоб жиндихъ истинжа рацӀцӀалъи гьабулеб бакӀалъе жиб бугеб. Гьеб бугела, гъоб къватӀибе бачӀараб жо инсанасдаса гъоб хӀажат жиб цо бакӀалдаса цогидаб бакӀалде жиб унгутӀи бугила, добе-гьаниб унгутӀи бугила. Хадусанги хъвалеб буго МухӀаммад Нурияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: ولا تستنجي إلا باليد اليسرى بأن تأخذ الحجر بيسارك على الكيفية المذكورة. Дуца туалеталде араб мехалъ, хӀажат тӀубараб мехалъ, рацӀцӀалъи гьабугейила, гамачӀалъ гьабулеб бугонани гамачӀалъ, чурулеб бугонани хеца чурулаго, квегӀаб квералдалъун гуронани дуца рацӀцӀалъи гьабугейила, квегӀаб квералъ гьабейила. Кинго дуца гамачӀ босун, гамачӀалдалъун гьабулеб бугонани дур квегӀаб квералдалъун, нехеца рехсон араб къагӀидалда. وبأن تفيض الماء باليمنى على محل الخرء. Гьанже гъоб хин хӀалтӀизабулеб бугонани, дуца хин тӀун, кванараб квералдалъун гъоб хӀажат къватӀибе бачӀунеб бакӀалде, гъодинан дуца гъоб хӀалтӀизаби буго, кванараб квералъ тӀела, квегӀаб квералъ жинца тулъала гъоб, бацӀцӀадабила хӀажат къватӀибе бачӀунеб бакӀал. وتدلكه باليسرى حتى لا يبقى أثر يدركه الكف بحس اللمس. КвегӀаб квералдалъун дуца гъоб хеца чурулеб бугонани хӀажат къватӀибе бачӀараб бакӀал, квегӀаб квералъ дуца тулъалила гъоб, бацӀцӀадабилила. Доб нажасаб жоялъул асар нахъе хутӀулареб куцалда, Кор хвараб мехалъ гъоб бакӀалда чусат гьабулареб куцалда коралда гъоб нажасаб жоялъул асар гьединан жинца квералдалъун хьухьилила гъоб бацӀцӀадабилин. ويكفي في ذلك غلبة ظن زوال النجاسة، ولا يسن حينئذ شم اليد. ГӀолила, гъодинан жинца рацӀцӀалъи гьабулаго, доб хӀажат чурулаго, бацӀцӀад гьабулаго, жиндир ракӀал тӀад бергьанани доб нажасаб жо тӀаса анин абун, гьединан гӀолила, ракӀал тӀад бергьанани гӀолила, стопроцентно куцалда хьазе кколарила. Суннатаб гьечӀила гьеб мехалъ, ай туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабураб мехалъ, квералда махӀ сунтӀизе суннатаб гьечӀила. وينبغي الاسترخاء لئلا يبقى أثرها في تضاعف شجر المقعدة، فتنبه لذلك، كذلك قاله ابن حجر. Рекъолела, туалеталда араб мехалъ, жинца хӀажат тӀубалаго, жив гӀодов виччазе, расслабиться гьавизе рекъолела, щегорехи дов нажасаб жоялъул асар нахъе хутӀичӀого букӀине, гъоб инсанасул рохо къотӀиялъул, нахъисеб рахъалъул, гъол сукӀалаби ругеб бакӀалда гъоба нажасаб жоялъул асар хутӀичӀого расслабиться гьавизе рекъараб бугила. Мун гьехие кантӀейила, гьединан абунила Ибну ХӀажарасин хъвалеб буго МухӀаммад Нурияс рахӀматуллагьи гӀалайгьи. وقل عند الفراغ من الاستنجاء وبعد الخروج من محله. Дуца абейила, мун ватӀалъун хадусан, туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабиялдаса мун ватӀалъун хадусан, дуца абейила, гьединго мун гьеб рацӀцӀалъи гьабулеб бакӀалдаса къватӀив вахъун хадусанги дуца абейила: اللهم طهر قلبي من النفاق. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунафикълъиялдаса, лицемериялдаса дуца дир ракӀ бацӀцӀадабе. أي نفاق الاعتقاد، أي الاعتقاد الفاسد كاعتقاد المعتزلة. Мунафикълъиялдаса дуца дир ракӀ бацӀцӀадабейин абураб жоялъул магӀна бугила, дуца, БетӀергьан Аллагь, дир ракӀ бацӀцӀадабе игӀтикъадабиялдаса, фасадаб, батӀулаб, мекъияб, ракӀ чӀезабулезе кколел жалазул мунафикълъиялдаса бацӀцӀадавейил. Ай мекъияб, Аллагьасухъги, аварагасухъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъги, ракӀ чӀезаризе кколеб гьединаб мекъияб, цинги пасатаб игӀтикъад ракӀчӀезабиялъул мунафикълъиялдаса дуца дун бацӀцӀадавейила. Ва мугӀтазилат абулеб ва цо мекъи ккараб къокъа букӀана, гъозул игӀтикъадалда рехьунил, ай гъозул гӀакълуялда рекъон гъоз лъугьана кинабниги жо жидеца чӀезабизе, гӀакълуялде данде ккараб босун, гӀакълуялде данде кколареб игӀтикъад ракӀчӀезабизе кколеб жо нахъе рехун. Гьединаб пасатаб игӀтикъад ракӀчӀезабизе кколел жалаздаса, гьединаб мунафикълъиялдаса дир ракӀ цӀуне, БетӀергьан Аллагь. فيكون المعنى أدم تطهيره منه. Цинги магӀна букӀунела, гъоб ракӀчӀезабизе кколел жалазул мунафикълъиялдаса дуца дир ракӀ цӀунин абураб жоялдасан магӀна букӀунела, БетӀергьан Аллагь, дуца дир ракӀ бацӀцӀадаби гьеб пасатаб игӀтикъадалдаса, мунафикълъилъун жиб кколеб, гьелдаса ракӀ бацӀцӀадаби даимабе, БетӀергьан Аллагь, бугила гьелъие магӀна. أو نفاق العمل. Яги, БетӀергьан Аллагь, дуца дир гӀамалалъулъ, гьабулеб гӀамалалъулъ мунафикълъи, лицемерия хӀалтӀизаби, гьелдаса дир ракӀ цӀунейин абураб магӀна бугила гьелъул. فيكون المعنى اقطع قلبي عن أصول النفاق من القوة الشهوية والغضبية. Цинги гъолъул магӀна букӀунела, гӀамалалъулъ мунафикълъи хӀалтӀизабиялдаса дуца дир ракӀ цӀунин абураб жоялъул магӀна букӀунела, дуца, БетӀергьан Аллагь, дир ракӀ цӀуне, дир ракӀ къотӀизабе мунафикълъиялъул аслабаздаса, основабаздаса дуца дир ракӀ цинги къотӀун ккезабе. Шагьванияб къуват букӀа гъоб мунафикълъиялъул аслаби, гьединго ццимахъиналъул къуват букӀайила. Гьединал жалаздаса дуца дир ракӀ къотӀун ккезабе, БетӀергьан Аллагьин абураб магӀна бугила гъолъул. وحصن فرجي من الفواحش، أي اجعله عفيفا عن الأمور التي تجاوز الحد. БетӀергьан Аллагь, гьединго дуца дир фарж, гӀавратги цӀуне чурукал жалаздаса, ай дуца дир гьеб фарж, гӀаврат гьабе, БетӀергьан Аллагь, гьединал гьел ишаздаса жиб цӀунараблъун жинца шаргӀияб гӀурхъи бахунеб, зина аби букӀа, цогидаб чурукаб жо аби букӀа, гьединаб жоялдаса жинца гӀурхъи бахунеб ишаздаса дуца дир гӀаврат цӀунейил, БетӀергьан Аллагь. Ай гьаб дугӀа абила туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабун хадусан: اللهم طهر قلبي من النفاق وحصن فرجي من الفواحش абура. واعلم أن التكلم ولو بغير ذكر بمجرد الدخول في محل قضاء الحاجة مكروه ولو بغير قضائها. Дуда лъайила, хӀакълъунго кӀалъай туалеталда жанив, зикру гурелдалъун кӀалъалев вугонанигицин, Аллагь рехсей тун батӀияб жоялдалъун кӀалъалев вугонанигицин, гӀицӀго гъоб туалеталде жаниве лъугьиналдалъун, хӀажат тӀубалеб бакӀалде лъугьиналдалъун, гьеб карагьатаб бугила, нежелательно бугила, рихараб бугила шаргӀалда. ХӀажат тӀубазе мун гъов лъугьинчӀонанигицин, карагьатаб бугила туалеталда жанив гӀицӀго лъугьиналдалъун кӀалъазе, калам гьабизе. كأن دخل لوضع إبريق مثلا أو لكنس إلا لمصلحة. Ва хӀажат тӀубазе гореб цогидаб жоялъе кинан лъугьунеб туалетал жаниб? Ав лъугьунев вуго парччи, мисалалъе босун, гъоб туалетал жаниб хьезабун, яги гъоб туалет хьухьизабун. Гьединан лъугьананигицин туалеталда жанив гӀицӀго лъугьиналдалъун карагьатаб буго калам гьабизе, кӀалъай гьабизе. МаслахӀаталъе гӀоло хутӀунила, цо маслахӀат букӀун, чара гьечӀолъи ккун, гьелъе гӀоло батанани бегьулила, щибниги маслахӀатги гьечӀогун, туалетал жанив лъугьиналдалъун кӀалъазе, калам гьабизе карагьатаб бугила. ولا يكره الذكر بالقلب. Амма ракӀалдалъун Аллагь рехсезе туалетал жаниб карагьатаб гьечӀила, ракӀалдалъун кӀалалъ гуро. ويكفي في هذه الحالة الحياء من الله والمراقبة وذكر نعمة الله تعالى في إخراج هذا العدو المؤذي. ГӀолила гьаб хӀалалъулъ, ай туалетал жанив вугеб мехалъ, Аллагьасдаса нечанани, гьединго жинца хъаролъи гьабунани, хал гьабунанани, гьединго жинца Аллагьас жиндие кьураб гъоб, жинца зарал гьабулеб, къватӀибе бачӀинхъе бугеб доб хӀажат, тушман, къватӀибе бахъиялъулъ Аллагьас гьеб кьураб нигӀмат рехсенани, гьелъие гӀолила Аллагь рехсолев вугонани. Гъоб ракӀалде бачӀинабунани, Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат бугин абун гьаб тушманлъун бугеб, жинца инсанасе зарал гьабулеб, гъоб хӀажат къватӀибе бахъинабиялъулъ Аллагьас кьураб нигӀмат бугоин абун ракӀалдалъун рехсанани, гьединго жинца хал гьабунанани, гьединго Аллагьасдаса нечанани туалеталда вугев чи, гьединан рехсанани туалеталда вугеб мехалъ ракӀалдалъун, гьелъ гӀей гьабулел, гӀолила. الذي لو لم يخرج لقتل صاحبه. Гьединаб гьеб тушман гъоб къватӀибе бачӀунеб жо, Аллагьас жиб къватӀибе бачӀинабулеб, Аллагьас нехее нигӀматлъун жиб кьураб гъоб къватӀибе бахъун букӀинчӀебанани, бахъунаребанани, гъолъ жиндирго бетӀеран гъов чи, гъолъ гъов чӀвазе вукӀанил. وهذا من أعظم الذكر ولو لم يقل باللسان. Гьаб бугила зикруялъул, Аллагь рехсеялъул бищун кӀудияб. КӀалалъ жинца абичӀонигицин, Аллагьасдаса нечолеги вугонани, жинца халги абулеб бугонани, гъоб нигӀматалъул жинца халги абулеб бугонани, гъоб къватӀибе бахъинабулеб Аллагьас, гъоб тушманлъун жиб бугеб гъоб хӀажат. Гьеб бугила бищун кӀудияб зикруялдасан, жинца кӀалалъ гъоб абичӀонанигицин, мацӀалдалъун абичӀонанигицин. كما قاله عمر البصري, гьединан абураб гӀадинанила. وادلك يدك بعد تمام الاستنجاء بالأرض أو بحائط أي جدار إزالة للرائحة إن بقيت. Ва туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабун хадусан, дуца дур квер квехьайила ракьалда яги къедалда. Щибизе гъоб, гъоб нажасаб жоялъул махӀ нахъе хутӀун бугонани жиб тӀаса инабун, тӀаса инабизе букӀин. ثم اغسلها أي اليد. Цинги дуца гъодинан къедалда яги ракьалда квехьан хадусан гъоб квер, дуца гъоб квер чурийила. ومن الآداب أيضا عدم تطويل القعود بلا ضرورة. Гьединго туалетал жанире лъугьунел адабаздасан кколела, ва туалетал жанир гӀодор чӀей жинца халат гьабунгутӀи, щибниги чара гьечӀолъи гьечӀогун, гӀадада дова халатаб заманаялъ гӀодор чӀунгутӀиги адабалдасан бугила. وعدم العبث باليد وبالرؤية إلى اليمين والشمال. Гьединго квералдалъун жив туалетал жанив вугев чи, хӀажат тӀубал вугев чи, васандунгутӀиги бугила адабалдасан. Гьединго кванареса квегӀиса жив валагьиялдалъун гьединан васандунгутӀиги бугила адабалдасан. وعدم النظر للسماء أو الفرج أو للخارج بلا حاجة. Гьединго хӀажатги гьечӀогун, къватӀибе бачӀунеб жоялъухъ жив валагьунгутӀиги буго адабалдасан. Гьединго гӀавраталде балагьунгутӀиги буго хӀажат тӀубалев чи. Гьединго зодиве жив валагьунгутӀиги буго туалеталда араб мехалъ гьарулел адабаздасан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца рицарал суннатал жалаздаги, гьединго адабаздаги тӀадчӀей гьабизеги, Аллагьас нехее бигьаги гьабеги, ахир гьабун ареб буго дихъ ккарал ошибкабаздаса, гьединго бичӀчӀизабичӀун хутӀараб бакӀаздаса тӀаса лъугьайинабун. والحمد لله رب العالمين.